Ainult 2 eurot. Jep. Lõpeta see asi ära. Praegu. Ma ütlesin sulle, ära võta minu albumit, mitte kunagi. Kus see on? Ma ei anna sulle seda. Kas sul on kodused tööd tehtud? Lõpeta see tuuseldamine, sa ei leia seda. See ei ole siin. Ma tahan oma albumit. Ma tahan oma albumit. Ma tahan oma albumit. Sa ei saa seda. Siin ei ole seda. Emily! Kus sa lähed, Emily? Kus see pakk on, mis postil on tõi täna? Miks suvad? Vagi meil suvad. Ma arvan, et kõik. Nii, tema alustab. Sina alustab. Mis see oli? Ma ei näinud, see ei lohe. See ei ole aus. Sa pead olema rohkem tähelepanelikum. See on sinu probleem. Ei ole. Ja pealki Emili on tunnistaja. Jah, ma nägin, see oli aus. Oled sa kindel? Jah. Sa pead olema lihtsalt rohkem tähelepanelikum. Siis meil. Ei mängi, mis meil. Panen selle.
Ma tahan ka mängida. Mitte vähem kui 20 eurot. Ma olen selle kohta lugenud. See on väga väärtuslik. Väärtusetu prindiselt paperitükke. Sina oled väärtuslik, Rebekka. Oota, 5 eurot. Enne raha. Mida sa siin teed? Kas sa jälitad mind? Ma tõin jalgratast parandama. Aga mis sa siin teed? Pimedas. Isa! Jah? Kaua sa mänginud oled? Mingi 25 aastat tuleb ära. Aga miks sa küsid? Niisama. Mängimine ei ole õige asja, millest sa süveneda. Petmine on iga mängu loomulik osa. Mul oli õpetaja, kes õpetas mulle trikke. Rebekka? Rebekka?
Martin on Saksamaal. Mul on Ameerikast. Reiteks. No, tehke mulle karu. Jah, see kiri? Kiri. Siitelistab. Sa petsid. Sa tegid oma käed märjaks, ma nägin. Anna mu Mark tagasi. Sa petsid, ma nägin. Su käsi oli märg. Ma mängisin täiesti aus. Ta petis mind, on ju? Jah, sa tegid oma käe märjaks. Kuidas tegid? Surnud. Ma ei teinud ju midagi, sa nägid. See oli õnnetus. Ja pealegi ta pettis mind. Ta on varas. Vaata, sa tapsid ta selle pärast. Mis mõttes ma tapsin? Ma ei tea, aga mul tunne, et ma pean Emil jumal ütlema, mis juhtus. Ta hakkab ju muretsema, kui Emilit ei ole koju jõudnud. Kui sa ma suu kinni võed, ei saa mitte keegi võtta midagi aru. Aga politsi saab ju aru, mis juhtus. Nad panevad mu vangi muidu. Just hoia oma suu kinni, mitte keegi saa mitte milleski teada. Kui ei saa oma suu kinni. Ma tean, et sa oled seda albumit alati tahtnud. Võta järel räägi sellest mitte kellegina. David? Miks uks kinni on? Tee lahti. Ma pean suga tõsiselt rääkima. Ma pean suga tõsiselt rääkima. David, mis on? Miks sa andsid selle albumi Rebekkale? Miks sa andsid selle albumi Rebekkale? Onu Harri kinkis sulle selle albumi. See oli väga kallis album. Ta maksis sellest palju raha. Miks sa andsid selle Rebekka kätte?
See album toob eba õnne. Onu Harri aitab meid alati, sa pead ta varast. Sa ei ütle seda kunagi. Võta ennast kokku ja mine küsi see album Rebekka käest tagasi. Oota natuke, minu on sulle üks üllatus. Vaata. Me lähme Pariisi. Onu Harri ostis meile kaks piletit. Kõik on hinnas. Me ei lähe mitte kuhugi. Ma tapsin Emili. Ei. On tegi kõik korras. Ei. Tere. Üks inimene, keda ma leidsin praegu, on maas. Pirita tee, Pirita klooster. Oleme praegu selle peal. Ääre peal. Täna õhtupoolikul leiti Pirita kloostrist 11-aastase tüdruku surnukeha. Tere, mina olen politseiuurija Mart. Mis on sinu nimi? Mina olen politseiuurija Mart. Mis on sinu nimi? Isa on sealt uusest punasest peidist. Ta teeb tihti ja joob. Ma kallasin peidi mahla kilekotti. Isa tuli kõiki ja vaatas mind, kui ei olnud midagi. Kui
David saab vihaseks, siis ta lööb või tõukab sind. Ja kui ta lööb või tõukab sind, siis sa kukud maha pikali. Kuidas ma kukun? Kukud niimoodi, et astud ühe sammu teha ja kukud siis. Ja kindlasti proovi niimoodi, et selli kroog oleks, läheks ennem vastu maad kui peale. Ja kui David ei vaata, istad selle sellega niimoodi kõiki ja paned niimoodi peale. Kui ma selle enne teda? No, mul on enamus kordid Saksamaalt. Mul on Ameerikast. No, see mulle kõrv. Me juba mängisime, ma alustasime juba mängu ja ma võitsin 3 marki. Kõldi kirja. Ma nägin, sa petsid. Anna mu mark tagasi. Mida tegid? Emili on surnud. Võta joja lihtsalt oma suu kinni. Ei, mis mõttes ei? Ma tantsin endale. Ei, see minu. Aga mina tantsin endale. Aga mina tantsin seda rohkem. Aga see on mulle kalli. Kuna ma olen seda lapsest teile tahtnud. Sa ei saa seda. Ei, selle võtan mina. Ja peeleks sinu ümbrikust ei ole tal üldse hea olla. Hoopis sinu albumus ei ole tal hea olla. Kuidas nii albumid on paremad markid? Kui pole? Ei. Mitte endale. Sa pead minema ja mängima veel, et sa oled surnud. Ta ei saa midagi aru. Ei. Tule lähme. Ei. Sa pead. Ma ei taha. Tule lähme. Ei. Sa pead. Tule lähme. Ma ei tee seda uuesti. Sa keerast kõik metsa. Sa pead tulema. Ei. Tule lähme. Ei. Ta on mida meie pead. Sa pead tulema. Ei. Sa keerast kõik metsa, mis sa pead tulema. Ei. Tule lähme. Ma ei taha. Tule lähme. Tule. Ei. Tule lähme. Ma ei suutnud liigutada 1/2 tundi. Ma ei tea, miks. Ma ei tea, kuidas see tuli mulle pähe, kuid ma lihtsalt tegin seda. Mille mõtted käis mu peast läbi? Ma nägin ennast vanglas ja vanana. Ma tõmbasin Emili laiba üles.
sinna, kus me mängisime. Tahtsin, et jääb mulle, et ta võid tegi seda. Palun räägi kõik ära. Ma pean kirjutama raporti. David jäi meiliga klastrisse mängima. Millist mängu? Me panustasime markide peale. Niimoodi mõlemad panid ühe margi, siis pidi tegema niimoodi. Ja kui mark pööras külje, siis sa sõid selle margi endale. Ja siis David ja Emil läksid tülli. Emil pettis meid ja David tõukas Emilit ja Emil kukkus. Ta pea oli katki ja ta ei liigutanud. Siis me jooksime koju. See on kõik. Kohtuarst andis teada, et Emili parem õlg ja selgroog on murdunud. Ta peas on haav. Kas sa tead, mis juhtus? Ei. Kas sa tead, kus David on?